Alvaro Ventura Mareña at Marlene Carlos Santiago, a makatalagang kasal kang Miss Maria Paulina Lucina Manalang Samson, a taga 45 Kingsville, Barangay White Plains, Quezon City, Metro Manila. Anak de ri George Shadow Samson at Odessa Lopez Manalang. Makasadya lang kasal king July 19, 2026, a maganap king parokya nang Santa Catalina de Alejandria, Poblacion, Porac, Pampanga. Mr. Russell Narciso Manalo, a manuknangan king Santa Maria, Libutad, Mabalacat City, Pampanga. Anak de ri Rosen Gonzales Manalo at Teresita Garcia Narciso, a makatalagang kasal kang Miss Nika Malit Carlos, a taga Babosacan, Porac, Pampanga. Anak de ri Sunny Boy Lusong Carlos at Gemma Cruz Malit. Makasadyang kasal king July 25, 2026, a maganap king parokya nang Santa Catalina de Alejandria, Poblacion, Porac, Pampanga. Nung sakali pung atin kayung balung maging sumbagal king kasal da rening mesambitla, malyari pung agad tamung ipayabut king kekatamung kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Pagmasusyan taya pu kaniting banal a Eukaristia, ing ka-13 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Yabe tala pu keng kekatamung panalangin deng intensiones deng makatuki para king kapasalamatan da ri Mr. and Mrs. Manding and Susan Vitog and family, Carmelita Tuason and family, Mel Carlos and family, Ray and Puring Manuel for their 63rd wedding anniversary, Nicanor and Marilu Delfin keng karelang 20th wedding anniversary. Para king pasalamat aldo kebaitan da ri Eddie Lusung, Luz Lusung, Mark William Laksamana for his third birthday. Para king malalagwang kapaldanan da ri Bienvenido Manansala, Roldan Punsalan, Erlinda Manalili, Emily Bermudo. Para king makapasubaling kabagnasan da ri Ani Dungca, Juber Patrick Vergara, Maria Cleofes Young, para keng kayang good health, Jess Kayanan, para mu naman pu keng kayang good health, Chris Lumanlan, para mu naman pu keng kayang good health. Para karing kaladua da ri Feliciano, Filomena, Leonida, Nelia, Cynthia, Reverend Monsignor Felicito Sison, Reynaldo, Reverend Father Fernando T. David, Diosdado Aguiluz, Ricardo Camaya Jr., Crescencio, Gertrudes, Ricardo, Amador, and all souls in purgatory. Alan Calma at sablang kaladua, Venancio C. Delfin, Alexander David. Ernesto and Virginia Punsalan, Victor Carlos, Maureen Cleland, Shirley Marquez, Eleuterio, Juanita Renato, Irmelo David, Roel David, Lolita Soriano, Eufrosina Offering David, Bienvenido Tuason, Dan L. Sarmiento, Rising T. Yap, Pelaya Aguilera, Mayenso Giao, Francisco Yumo Santos, Simplicia Provinciano Tadeo, Catalina Cabrera, Afriquita Ibay, Bienvenido Tadeo, Hipolito Coronel, Maria, Macria Coronel, Maria Coronel, Mercedes Coronel, Ursula Coronel, Felisa Coronel, Gabino Ducup, Clarita Linta Coronel, Olivet Carlos, Jose Navelino Lusung, Rosito Campo, Jesus Conchita, Donatilia, Percas, Merpas Guanzon, Joseph Benedict C. Dizon, Kay Kayanan, Alex Yang, Clarita Lumanlan, Blas Lumanlan, Reynaldo Kayanan, Agnes Dizon, Marceli Deirit, Cesar Deirit, Brigida Deirit, Jose Datu, Noel Datu, Arceli Deirit, Eugenia Dungca Gamboa, Cariston Gamboa, Felicissimo Santiago, Jose Santiago, Froy Salalila, Maria Concepcion Santiago, Carlito Carlos. Talakad ta pu para keng Santa Misa. Sa pag ng Panginoon, kung kaya kayo'y nagtitipon upang pagsaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Sa panahong tigang ang lupa, sa panahon ng ani sagana, sa panahon ng digmaan kaguluhan sa panahon ng kapayapaan. Sa hapag ng Panginoon, buong bayan ngayon'y nagtitipon upang pagsaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Ang mga dakilang dukha, ang banal at makasalanan, ang bulag at lumpo, ang api at sugatan, ang lahat ay inaanyayahan. Sa hapag ng Panginoon, buong bayan ngayon'y nagtitipon upang pagsaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Aming pagdadalamhati, sa aming pagbibigay puri, ano pa mang pagtangis, hapot o sakit, ang pangalan niya'y sinasambit. Sa hapag ng Panginoon, buong bayan ngayon'y nagtitipon upang pagsaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Ing Ginu tatanggapan nong matula, agyang ding Ginu keya, kapamilatan ning pamikasala. Tanggapan tamung mipnung kapasalamatan ing kayang kapatawaran, mabiasa tamung mamatawad karing aliwa ibat keya. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pakalulu. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, Ginu, at sasamban da ka. Pasalamatan da ka, pauli ning maula mung ligaya. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Maganaka at malingap ming Dios, ing Anak mung Jesus, matula na keng tatanggapan king bale mu. Sasalitan ne kekami ing kayang amanu ning kapanaligan at pasiknangan na kami king sarili nang katawan. Busan mung ipayabut na kekami ing matulang pamananggap king lagyu na karing tutubud na kekami. Kakilala mi la naman, o Ali, a manyawad katuliran at lugud, manyawad katapatan, o metung mu man basung danum. Gawan mu keng metung a makabuklat at mipnung lugud a iglesia. Bang minsan a aldo, matula mu keng salubungan mipnung tula, king alang angga mung karinan. Aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kadua rang libru ding Ari. Minsan a aldo, minta ya i Eliseo king Sunem, nung nu ya manuknangan ing metung a babaing mabandi. Kinumbira neng mangan i Eliseo king bale na. Manibat na kanita, karin ne mamangan i Eliseo neng pupunta ya king Sunem. Ngana niting babai king asawa na, "Balu ku king ing lalaking maralas pupunta keti, tau yang banal at talasuyu ning Dios. Igawa ta neng malating kuartu king babo, dinan yang pagkeran, lamesa at luklukan at sulu. Karin ya neng pupunta ya keti Sunem." Minsan aldo, minta ne man karin i Eliseo, at tinaglus ya king kuartu ban magpainawa. Nganang Eliseo kang Gehazi, "Nanu kaya ing malyari kung asuyu para keya?" Nganang mekibat, "Ala yang anak a lalaki at matua ne ing asawa na." Nganang Eliseo kang Gehazi, "Ausan mu ne." Inaus ne at tinalakad ya lele ning pasbul. Nganang Eliseo keya, "King tutuking banua, king oras a anti kaniti, atin na kang kikilikan a anak a lalaki." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ipasyag ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu matatag yang kalupa ning banua. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Mapalad la, O Ginu, ring taung biasang samba at dalit kapurian keka, ding mabibie king aslag ning kekang ganaka. Uli mu, magsaya la pati tingapun, layun da kang pupurian, uli ning kekang kayapan. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Mangaragul la ring tagumpe a babie mu kekami. Magtagumpe kami, uling kaluguran mu kami. Ika Ginu, ing memili king kekaming talapamingwa. Ika ing migkalub king ari mi, O Banal ning Israel. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Roma. Kapatad, e wari mituru kekayu king inyang mengabinyag tamu at miyagum kang Kristo Jesus, Mengabinyag tamu naman at miyagum king keyang kamatayan, king matulid a pangasabi, inyang mebinyag tamu, mikutkut tamu kambe na at mirakayanan king keyang kamatayan, ba nung makananu yang sinubling mebie king kapamilatan ning maligaya nang upaya ning Ibpa, makanyan tamu naman mibiebie king panibayung bie. Nung miyagum tamu king kamatayan nang Kristo, paniwalan tamung subli tamu namang mie kalupa na. I Kristo antimo ing balu tamu, king keyang pangasubling mebie, e ne mate kapilan man, uling ala neng upaya keya ing kamatayan. Inya mete ya, mete ya para king kasalanan, misan mu at para king sablang panaun. At ngeni mabie ya para king Dios. Inya ikayu man, bilang yu nang mete para king kasalanan ing kekayung sarili, dapot mabie para king Dios, king pangayagum yu kang Jesucristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Metung kayung lahing pinili, suging saserdosyo, banal a bansa, purian ye ing Dios a minaus kekayu ibat king karalumduman at linipat na kayu king makapagmulala nang sala. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus karing kayang apostol, Ninuman ing ipalalu ne i tata na o i ima na kesa kanaku, e ya karapat-dapat kanaku. At ninuman ing ipalalu ning anak na lalaki o babai ya man maigit kanaku, e ya karapat-dapat kanaku. Ninuman ing e bisang mamusan king kayang krus at tuki king kagulutan ku, e ya karapat-dapat kanaku. Ninuman ing magdulap mu king sarili na, kasiran ing kayang kararasan. Ninuman ing misasakwil king sarili na alang-alang kanaku, akilala na nung tune ing kayang sarili. Ninuman ing tatanggap king propetang tinubud ning Dios alang-alang ketang tinubud ne ning Dios, mirakayanan ya king ablas a mangaintulid king metung a tubud ning Dios. At ninuman ing tatanggap king metung a taung banal, pauli ning tau yang banal, tanggap ya naman king ablas a pangaintuliran na ring taung banal. Ninuman ing babiag yang metung mu mantasang danum a marimla king metung karing pekamalating dili, pauli ning metung yang alagad, sasabian kung tutu kekayu, e ya mipagkaitan king kayang kablasan. Mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu at makiramdam king homilya. Metung a madalas tamung sasabian, wa pin ing amanung welcome. King Kapampangan, malaus ka. Tagalog, tuloy po kayo. Welcome, please come in. And we say this word plenty of times, saglit mu pu. Medyo malisangan ing susulud. We mention this word so many times, almost every day in our lives. Pero nanu pu wara talaga ing buri nang sabian potang sinabi taya ing welcome? Reng Pilipinu, potang kutnan mu ring taga luwang lugar, metung ing parati dang sasabian, "Oh, Filipinos are hospitable." Ing kanung hospitality, ya ing metung tamung pambatu. What does it mean to say welcome? What does it mean to say hospitable? In brief definition, it is letting people come in. Paluban la ring tau. E yu pu akuktan o bating hospitality, malapit ya king amanung hospital? Actually, parehu la talaga rin. Hospital and hospitality. Hospital is supposedly a place where the sick are welcome, where the sick will be taken care of. Pero, ing kai, ane kasakit king metung a tau, ing metung a realidad. Potang sabian tamung, e na ka man tanggapan ning ospital nung ala kang pera. You're not welcome, especially to private hospitals, if you do not have money. Makalungkut ne pu. Aganaka ku itang kwentu na ning metung a nurse, mag-obra ya king metung a kilalang hospital keni king Pampanga. Atin la pang Bible study, a. Ring mag-obra, ring nurses, ring medtech, agyang ring maintenance, janitors. Minsan nag-Bible study la, dintang ya ing presidente ning Board of Trustees ning hospital. Pepagsalitan de. At oyni ing sinabi na ning CEO ning hospital. Total, mangadi tana ngeni, e yu kakalingwan. Pangadi yu sana dakal la ring ma-hospital. Pangadi mung sakit ding tau. But, you know, without giving so much judgments, one reality is that we don't have perfect institutions. But then, as individuals, as people, must not be operating on that level. Potang tanggapan me ing metung a tau, tatanggapan me uling tau ya. E oli na ning salapi na o social status a kabibilangan na. Welcoming people, especially those who are in need of care. Ing meging santang mabie ya pa, living saint ne i Mother Teresa, yan ing gewa na king India. Metung yang madre, kabuklat ning masala, maglakad ya king dalan. There's so much poverty in India. It's a huge, huge country. At kaybat pamulutan na la ring taung inugse da. Ring inugse da king dalan, uling pakakalulu la, uling matua la, uling e la normal, uling masakit la. Dying people. Damputan na la, pulutan na la, idala no king karelang monasteryo, kumbentu, a balamu ospital na, at diluan da la, pakanan, padoktor, bigyan da lang disenteng pangatau, and even decent death, if we may talk about it. O yan ing pamag-welcome. Inyang wanan da kung magmisa king Alviera. You know Alviera, the land of the Ayalas. Ing minuna kung diling kitang karela, ninu ring pwedeng simba king Alviera? Ran mung member king club? O nu mung e la member king club? O nu mung e la taga Alviera? E la pwedeng simba. Ing pekibat na ning kasabi ku karin, among pwede la pu basta sabian da mu simba la. And so I went on with the Mass. Uling nung exclusive ya, I will not celebrate it. Because the Eucharist is for all. Sinners and saints alike, they are both welcome in the church. Kaya e ko magteskile potang atin kong akakit, kilala yu, na balu yu public sinner. E kayu lalawe babo o lalam, potang balu yung ing metung a tau, e makanyan kayap king bie na, at kaybat atyu king pisamban. Balu yu nung balamu mo airport ing pisamban, o kaya kareng malls, itang atin lang potang linabas ka, detector, tutunug ya. Nung mangabit ta king gate ning pisamban, at kaybat potang atin kang kasalanan, tunug ya. Tunug ya ngan kekatamu yan. Alang lumabas karin na manahimik ya ing sin detector. Because we all have it. But the beautiful about God is that agyang ne lakas tunug potang linabas ka karin, you are very much welcome like any other. Christ died for us all. His sacrifice is never exclusive. It is for all. Kaya pin ing sasabian na ning gospel ngeni, patse winelcome me ing metung a tau, agyang dininan me yang metung a basung danum. When you are hospitable enough to help someone, ing sosopan mu ing Apung Ginu. Kapag ka minamatapobre mo ang kapwa mo, ginagawa mo yan sa Diyos. Kapag ka niloloko mo ang kapwa mo, niloloko mo ang Diyos. This is one of the most beautiful realities of our faith. Na nanu man ing gawan mu king tau, gagawan mu king Diyos. And it cannot be separated. And it cannot be divided. Ngeni pu, itamu ngan atin tang pibale-bale ngeni pu. And we call it a home. Nanu pu ing pamialwan na ning home ampo ning house? House is a place. Home is a place where there is heart. And when there is a room in the heart, there is a room in that place. A house is not a home. Kaya pin, look at the word, tahan na. Tahan na. Pagkikit king metung a tau, tuna, tukunang naka, tahan na. Gets nyo? Tahan na, tahan na, tahanan. Ang tahanan natin ang nagpapatahan sa atin. Kaya nakakalungkot kapag ka hindi at home ang isang bata sa kanyang bahay. Baka doon hindi niya matanggap ang validation, ang affection, ang care, ang understanding, ang forgiveness. Ang tahanan ang siyang nagbibigay ng kapayapaan sa atin. Dahil alam natin, maging ano ka man, maging sino ka man, tanggap ka ng pamilya mong nandoon sa tahanan na iyon. It is a place like heaven, like the church, wherein many times I may be wrong and bad, but then I am welcome to enter it anytime with the embrace of forgiveness and love. Paano niyo wine-welcome ang mga tao sa buhay ninyo? "He who welcomes you welcomes me," says the Lord. At ang pagbubukas ng pinto ng ating mga puso sa kapwa ay hindi namimili, hindi pinipilit, kung hindi kusa. Dahil ang patuluyin at arugain at tulungan, lalong-lalo na yung mga nagigipit at nangangailangan, ito ay ginagawa pala natin sa Panginoon. And that is one way of treading the path towards love and holiness. Talakad tamu pu. Sasalpantaya ku king Dios a mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak ning bugtung Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, binasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. E malagwang tuki kang Kristo, aduan ta king Ginu ing saupan no ring sablang bibinyagan. Nga tamu pung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santo Papa, ding obispu, pari, ampong pamuntuk ning banal a kapulungan, tuki la sana kang Jesus king kababan lub, at maging inspirasyun da la ring sabla, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk sibil, sumuyu lang mitmung katapatan, malasakit, at integridad, atin mang makaibalu o ala, lalu na karing maina, mangailangan, at e mapapansin, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mas mayayalipit, karing kayanakan a sugatan kapilubluban, karing magkasakit manintun karame, karing pagdalanan king bie, aranasan da sana ing lugud at pamaglingap ning Dios, kapamilatan ding kapara tamung tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing aldo-aldo tamung pigagap, kayadwanan para king kalusugan, pamisulung king kabiayan, pamisanmetung king pamilya, at aliwa pang pamangailangan, e mayayapse king amanu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Yabe tala naman pu king panalangin tamu ring kaladua di Arcely Dayrit, Eugenia Dungca Gamboa, Ariston Gamboa, Felicissimo Santiago, Jose Santiago, Roy Salalila, Maria Concepcion Santiago, Carlito Carlos Calma, Eutemio K. Ramirez, sablang ampong sablang kaladua, Fortunato Pineda, Louis Pineda, Aurora Taban, Loriano Taban, Jesus D. Malanta, Niña Angelica, Angelina Florentin Roque, Robert Serrano para keng katlu nang death anniversary, Natividad Serrano, Alberto Toledo, Aniceta Medino Santos, Gregorio Sangil, Ricky Sangil, Perla Santos, Joaquin Mercado, Ron Mercado, Bidong Toledo, David David Sr., Agripina David, Elsa David, Cayetano and Percy Miranda Enriquez, at para keng kebaitan nang Aida Kayanan. Ipanalangin tala pu. Yabe tala naman pu, kambe da retang panalangin keng adi tamu. Ring kapasalamatan nang Joy and Randy Reyes, Medalia Gutierrez, Florita Timbol, Doctors Ider and Eniel Dizon, Teng Calayaw, Eloy and Bebot Dizon, ring Tres Marias, ampo pu i Lemuel Dizon, Ryan and Melanie Peña, Lito and Anita Urbano, Melissa Espino, Romel and Ann Musni, Senator Lito and Marisa Lapid, Peter Nepomuceno, Mayor Jing, BM Jen and Mayora Leni Capil, Vice Governor Dennis and Madam Yoli Pineda, Aisa Sweets and Lucy Miranda, Adi Anisiete, Wilma Fernandez, Daga Morales, Alvin and Rosario Sunga, Hensler, Lana and Gar Manalo, Lynn and JR Santos, Bonnie and Sita Tuason, Romel and Leta Dique, Albert and Dolores Sabinsay, Cynthia Dizon Pizarro, Rowen Musni, Imelda Gutierrez, Marivic Lopez, Zet Iturralde, Karina Sunga Balingit, Grace and Meme Pascual. Makanyan mu naman pu para king kaladua nang Maureen Gefte Castro, Fernando, Among Fer David, Among Alan Sikat, Ron Dizon, Among Marlon Cunanan, Mochard Panlaki, Zach Keiren, at Terry. Yabe tala naman pu ing kapaldanan nang Milagros Bautista, ampo pu i Erlinda Aguilar. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios Ibpa mi, bustan mung sumulung ing bie nang Jesus kekami, at iyatad na keng mamale kayabe mu, O Dios mi, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu at magsadya tamu king para karing ayi. Purihin at tanggapin ang alay na ito, pangariyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkatinig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay na ubas, inumin nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda kami ang alay na ito, manga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Talakad ta pu. Manalangin bang ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. Dios a Ginu mi, ing Anak mung Jesus, mabie a mabie, inagkat na ke keti bang makirake king kekang dulang at maging bisita na. Anti na ning matula na keng tatanggapan ngeni, mabiasa ke sanang keyang matulang tanggap karing kalupa ming tau, maingat at makabuklat palad. Gawan mu keng mipnung kapasalamatan potang ding bisita mi e ra ke ablasanan king mayap ming depatan, uling king anti kaniting paralan karin mu ke tatanggapan kang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune karapat-dapat matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangatyu, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king metung yatu, binie na ning kekang Anak ing Espiritu Santo bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan pa man. Kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, makiabe alang tuknang babie kapurian keka, ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana. Hosana king kakatas-katasan. Hosana, Hosana king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Siglaw ta pu. Tune pang banal, Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo. Tanggapan ye iti kongan kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulo. Tanggapan ye iti ikongan minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu alang anggang tipan. Mibubu para kekayu, para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Mete ya, sinubli yang mebie, pasibayu datang ya king wakas ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka tinape ning bie, kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang sulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud kambe nang Leon, kekaming Papa, Florentino Paciano, Obispo, at ding pari. Ganakan mu la ring kapatad ming pepainawa, mananayang subling mie ring meyangu na bie, lalung-lalu na pu ring kaladwa king purgatoryo. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kaming karapat-dapat magkamit king bie alang angga, kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol, i Apung Tali, ing kekaming patulunan, ding sablang santo, tinupad king malmu mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka, parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen, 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 amen. King Ibpa, maus tamu king amanung tiru na kekatamu ning Apung Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, king aldo-aldo. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At kekayu antimurin. Pakit tamu pu, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, ibie mu ing kapayapan. Siklaud ta pu. Ini ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ang Panginoon ang aking pastol, di maginhawa ako. Lugod. Ang Panginoon ang aking pastol, di maginhawa ako. Lugod. Handog niyang himlaya'y sariwang pastulan, ang pahingahan ko'y payapang batisan, hatid sa kaluluwa ay Ay kaginhawan sa kung paglalandas, siyang patnubay. Ang Panginoon ang aking pastor, pinagiginhawa ko. Lugpo, maitim na lambak man ang tatahakin ko, wala akong sinda, siya'y kasama ko, ang hawak niyang pungkot ang siyang gabay ko. Tangan niyang pamalo, sigla't tanggulan ko. Ang Panginoon ang aking pastor, pinagiginhawa ko. Lugod, inihahanda niya sa akin ang sandulang tikim sa harapan ng aking kaaway, kasiyahan niyang ulo ko'y lagisan, saro ko'y punuin hanggang sa umapaw. Ang Panginoon ang aking pastor, pinagiginhawa ko. Lugod, kagandahang loob, pawang kabutihan, ang tanging kasunod ng buhay kong taglay, doon sa tahanan ng Poong Maykapal. Nais kong manahan magpakailanman. Ang Panginoon ang aking pastor, pinagiginhawa ko. Lubos. Ang Panginoon ang aking pastor, pinagiginhawa ko. Lubos. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king aldo iti, meging bisita na kami ning kekang Anak, at pagnasan nang manatili busal ding tau king makatau nang anyu kapamilatan mi. Saupan mu kaming maging kayang sasaup a gamat karing makapaligid kekami, kayang timan king matulang pamanyalubung, kayang siwala babie tetagan at kapatawaran, ing lupa ning kayang lugud, Mananu na sanang iti ing maging keya at kekaming dalan king pamanayid tau painturu keka, O Ginung kekaming Dios. Aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kayari na pu ning final blessing, kalupa na ning dumi-Domingo gagawan tamu, bendisyunan da kayu pu king agua bendita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa pu meganap ne, ume tamu king kapayapan. Salamat king Dios. Sa ng Panginoon, kanya yang kayo'y nagtipon, buhay pag-ibig at katarungan, tanda ng kanyang kaharian. Sa panahong bigang ng lupa, sa panahon ng aning sagana, sa panahon ng digmaan at kaguluhan, sa panahon ng kapayapaan. Humayo na ipahayag kanyang pagkalinga't habag. Isabuhay pag-ibig at katarungan, tanda ng kanyang kaharian. Isabuhay pag-ibig